Leçon 1. Voilà le frère et la sœur de Manuel. Here is the brother and the sister of Manuel. Voilà un garçon et une fille. Here is a boy and a girl. Le garçon, il s'appelle Denis Lavigne. The boy, his name is Denis Lavigne. C'est le frère de Manuel. This is Manuel's brother. Il a 16 ans. He is 16 years old. Il est grand et fort. He is big and strong. Regardez les jambes de Denis. Look at the legs of Denis. Elles sont longues. They are long. Les bras de Denis sont aussi longs. The arms of Denis are also long. Il parle anglais et français. He speaks English and French. La fille s'appelle Catherine Lavigne. The girl's name is Catherine Lavigne. C'est la sœur de Manuel. This is Manuel's sister. Elle est petite. She is small. Elle a les yeux bleus. She has blue eyes. Sa bouche est rouge. Her mouth is red. Elle a les cheveux longs et blancs. She has long blonde hair. Elle est belle. She is beautiful. Ils habitent dans une grande maison. They live in a big house. Le frère et la sœur sont très proches. The brother and the sister are very affectionate. Ils se disputent rarement. They rarely fight. Leçon 1. Voilà le frère et la sœur de Manuel. Here is the brother and the sister of Manuel. Voilà un garçon et une fille. Here is a boy and a girl. Le garçon, il s'appelle Denis Lavigne. The boy, his name is Denis Lavigne. C'est le frère de Manuel. This is Manuel's brother. Il a 16 ans. He is 16 years old. Il est grand et fort. He is big and strong. Regardez les jambes de Denis.
Look at the legs of Denny. Elles sont longues. They are long. Les bras de Denny sont aussi longs. The arms of Denny are also long. Il parle anglais et français. He speaks English and French. La fille s'appelle Catherine Lavigne. The girl's name is Catherine Lavigne. C'est la sœur de Manuel. This is Manuel's sister. Elle est petite. She is small. Elle a les yeux bleus. She has blue eyes. Sa bouche est rouge. Her mouth is red. Elle a les cheveux longs et blancs. She has long blonde hair. Elle est belle. She is beautiful. Ils habitent dans une grande maison. They live in a big house. Le frère et la sœur sont très proches. The brother and the sister are very affectionate. Ils se disputent rarement.